Quaj no, quaj quaj lauj, mab sua muab ua qhev es nram zeb nram hlau hnyav, yuav los nrhiav tub nrhiav kiv nrhiav kwv nrhiav tij no puas yog hauv no? Yog hauv no ntag. Yog li mas kuv suav txwj suav laus hais li no na, coj los rau neb ua kwv ua tij. Yog li ces hais rau neb ob tug yog nrhiav tau kwv tau tij tos neb lub nra tseg. Nram zeb nram hlau no, zaum no kuv yog suav txwj suav laus no nrhiav tau. Neb yuav tau los mus nrog kwv nrog tij nrog tub nrog kiv nrog tub nrog nyab lawm. Khaub hlab hwb lawm ces yog tes lauj. Neb ob tug nrhiav tau kwv tij kwv tub lawm thiab, zaum no yuav los ua kwv ua tij os. No yog peb Hmoob li kev cai dab qhuas na. Peb Hmoob li kab li kev cai, thaum muaj ib tug laus twg lawm txog nyas ua neeb ces lawv tau ua li no. Lawv tsuj tus ntaiv me me no nce rau hauv tsev, hla tus npua rau hauv tsev. Nce kiag rau hauv tsev na. Mog, txav los mog. Tub lawv zem, tsis lawv zem. Tus hnav tsho daj tom no yog txiv yawg ntag na. Ho tus poj niam zaum no yog niam pog. Tus tawm pob tw liab liab no yog tus ntxhais vauv. Tus tsho liab pub tod yog tus tub hlob, ho tus sawv no tus yij. Peb ua neeb huab laj tos kuv niam thiab kuv txiv los rau tsev. Ob tug neb tau pom no kuv niam thiab kuv txiv na na. Neeg tuaj coob kawg, puv nkaus tsev xwb. Tsev tiag tiag ces puv nkaus tsev no. Rub tsis laij, rub ces rub kom loj, rub kom ze tshaj no. Peb tas peb taw txhuv liab xam, peb tas peb taw nqaij lug liab xam niam tij, peb tas peb tus taw txhuv pw xam niam tij, peb tas peb taw nqaij lug zws noj tsis tau haus tsis tau.